Wonuki nder seyo ɗum fii belɗum. E nder ɗemle ɗuɗɗe nde'e wolde e hollire bono nanki belɗum koo seyaaki e ko nandi e non. Non maa ɗemngal ngal ɗum windiri Deftere Ceniinde, waato Ibraniyankoore. Wolde nden e sendi ɗiɗi yaaki tati. Shimsha, Sason, Kogil. E nder Helenankoore, Alkawal Kesal e ɗum wi'a Shara, Iproshun ko Agalesis. Ɗe'e boliiɗe ɗe kayɗiniiɗe, ɗe fuu e ɗe kolla dow neɗɗo nana belɗum ko seyaaki. Jooni, ko waɗata neɗɗo waɗa hakkilom dow wolde seyyo nder Deftere Ceniinde, ngam no ɗum hollira dow ko waɗata neɗɗo waɗa seyyo. Nde'e wolde seyyo e nde jooɗi dow ko ɓuri haanuki no wolde nden huutinira nder habaru Deftere Ceniinde. En puɗɗir dow ko waddata seyo. E nder Deftere Ceniinde, Allah wi'i duuniyaaru ndu'u ndu woɗndu. Ngam non, yimɓe e keɓa seyo daga nder boɗɗum e belɗum mayru. Ko woni nder yonki fuu, bono mardiiji e ornde e gese e kocceeje. Binduɗo Deftere Jabura ɗari go e nayi, o wi'i kolbaaru ndiyam inabooje ɗum dokkal Allah e ɗum wadda seyo to yimɓe. Yimɓe e keɓa seyo nder humto te'ele ko nder ɓiɓɓe maɓɓe. E woodi balndol ngol Hibraniyanko'en e ngol nanditina seyo e urdi belndi gadday ɗum seyo nder foofaango neɗɗo. Higiraaɓe goonga'en e seynana neɗɗo ɓernde fuu e non nder taarihi ɓii neɗɗo e woodi ko mettinanta ɗum ɓernde. E nder Deftere Ceniinde en ngi'ay nder yonki neɗɗo nder duuniyaaru e woodi hallende e yiɗde hoore. Hanjum waddi mayde e halkere. Ɗo woni to hoolaare dow Deftere Ceniinde hokkata neɗɗo seyo. E nder jikku ngu yimɓe Allah a taway goɗɗum ko welaay, amma hammunde maɓɓe dow yiɗde nde Allah e alkawal maako e waddana ɓe seyo. Ngam non, wakkati ɓiɓɓe Isra'iila njarata bone maccungaaku nder leydi Masar, Allah umminaniɓe ardiiɗo bi'eteeɗo Muusa, o rimɗini ɓe. Ko ɓiɓɓe Isra'iila puɗɗi waɗki woni ɓe njimi ngam seyo, ko nde ɓe saka ladde. Ɓe anda to ɓe pa'i. Leydi ndi alkawal ndi Allah waɗani ɓe e woɗɗi faa joni. Ɓe seyake, raaru nder habaru ɗu'um, ɓe siftori ko Jeymiraawo waɗi. Yimɓe ɓe'e ɓe keewi seyo, suɓaaɓe Allah, ɓe njimi nder seyo, seyo ngo'o bo e ɓe nder ladde. Ɗum woni yahdu maɓɓe. E ɗum holla seyo yimɓe Allah. Wala dow ko ɓe gonani ko dow ko ɓe nanata, amma sey dow kammunde. Amma habaru ɗu'um fuɗɗitoyi dow ɓiɓɓe Isra'iila, iri bone ɗe ɓe njari les laamuuji goɗɗe leyɗe feere. Annabi Isaya wi'i, nyalnde e wara, Allah umminanay on goɗɗo kisnowo bono Musa. E sarel ngel, ɓen ɗon ɓe Jeymiraawo hisni, ɓe so'oto leydi Allah Zayon, ɓe keeway seyo. Seyo maɓɓe re'ata, ɗum laatoto bano jiifol dow hoore maɓɓe. Seyo e welwelo jooɗoto nder maajum. E sarel ngel ɓiɓɓe Isra'iila ndeni, ɓe cuɓi seyo ngo ɓe kammi garaygo ɗo yeeso. Sarel ngel ɓe ndimɗinte. Kanjum waɗi sarel ko ɗum danyi Yeesu Najarankeejo, ɗum andina habaru belɗum wari ngam ko moye seyo. E ɗo en mbi'ama Yeesu e hoore seyake, o hokki yettore to Allah nyaako maako. O fuɗɗiri e andinki laamu Allah wari. Ko e sarel ngel tokkuɓe maako seyake e nder ladde e ɓe mbi'a to yimɓe ganyi ko kallanima ngam tokkukiyam, seya nanu belɗum ngam njoɓaari ma no ɗundi ton dow. Nden mayde maako e ummitaki maako daga mayde, Yeesu umri tokkuɓe mo ɓe njaha ɓe andina habaru belɗum. O ummitake daga mayde, o warti laamiɗo duuniyaaru. Artuɓe tokkuki Yeesu ɓe andirama yimɓe ɓe seyo ko nde e ɓe kallane. Bono hanko lilaaɗo Bulus emo jooɗi nder kolte nyidduɗe e nder suudu sural e leydi Roma. Fuu e non emo wi'a o suɓi seyo, ko da hande ɗum waraymo. O noddiri seyo wongo nder Jeymiraawo. O jaɓi ɗu'um dokkal daga Ruuhu Allah. Ɗum alama Yeesu e wondi e maako. Emo hokka mo kammunde e nder torra maako. O hoolake yidde Yeesu ɓuri sembe mayde. Seyo suuɗaaki nder niɓre. E ɗo'o ɗum hollaay ta yara bone, sey mba'a ba a nanata nawɗum. Ni ɗum wallata. Bulus emo holla nawɗum maako dow siya yidde nde higiraaɓe maako hollata ngam o heɓa o yoofe. Emo noddira ɗum mettam ɓeram. Fuu e non emo holla seyo maako e nder andal e nawɗum ɗum o woni nder maajum. O suɓi o hoolo Yeesu e dow higiraaɓe maako. Ɗum woni wolde maako nde timmode. Ɗum ɗum goɗɗum kesum, ɗum wayliti nyumo duuniyaaru. Seyo ngo tokkuɓe Yeesu, ngo luggungo, ngo jooɗi dow hoolaare maɓɓe e kammunde. Baawɗe Yeesu Almasiihu, jeyɗo yonki maɓɓe e yidde. Hango woni seyo ngo Deftere Seniinde metata e dow.